Deuteronomy bung somni palina mi in nupuya neya achunga thil moi lo engemo a hriat awanga amit atlun lo chuan heti hi anianga in mak na lekha ajiak sakanga ape anga a inata achwa tir turani tin a inata achwa nu chuan midang avanei theyang tin apasal nu dong zok chuan a huata in mak na lekha ajiak saka ape ka a inata achwa tiremo apasal nu nung zok nupuya nei tu chu athi emo ani chuan apasal masa ama kaltir tu khan tibol hlo to ania anei le theilovang lalpa ngain te nomani lalpan luatura apek che urama chuan sual in lu tir tur anilo mi nupui nei hlim chu sipaya akal tur anilova engna thoka ma phut tur anilo a in lama kum kha chu adu angin a omanga anupui nen hlim takin anom turani bu rot somna emo achung lam lung emo tu ma in khen sak tur anilo mi nun na khen sak in ni don sia tu po Israel tha a unau te zinga mi ru a sal de adek emo zor emo hriat chu an ni chuan chu ruk rupa chu ti hlum tur ani chu tiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani phar hri chungchang thua chuan ngun taka dap chuaka pui thiam levi ho te zirtir da nang zela ti turin fim khur ro an mani thu ka pek angin fim khur takin in ti turani ai gupta ramata in lo chuana konga lalpa in pathianin miriami chunga ati dan kha thereng ro engpo in thenom in puk tirin a hreng la turin a ina in lu turani lo pona in dinganga in puk tira chuan hreng chu pona aron lak sak tur chuani mire theiani chuan a hreng chu in mut pui turani lo silfena chuan amuta afak theinan chu a hreng chu ni tlaka in pekir le ngei turani ti chuan lalpa in pathian ngain in tan thil fel ani ang in miroi mire theile tla chamte chu in unaw emo in ram in omna omram dang mi emo po ni sela in ne che turani lo a tho ni chuan a lo chu in pe turani a ni in atlak nan turani lo mire thei ania chuta chuan a rilru ada thinani chuti lo chuan in chungchang thua lalpa a awanga in tan sual aloni da ange fate awangin pate ti hlum tur anilova pate awangin fate ti hlum tur ani heklo mitin mani sual awang thewa ti hlum tur anni ramdang mi tele panei lo te ro chu diglo takin in rel sak tur anilova me thai pon chu hrenga in lak sak tur ani heklo nangni po ai gupta rama khan boy in ni to a lalpa in pathianin chutata chu atlan chewani ti in thereng turani chu wang chon ani heng thil hi ti tura thu ka pek chewani in lava bu in senga bu phalin khom mai chuan in la le turani lo ramdang mi te panei lo te mi thai te ta turani ti chon lalpa in pathian chuan in kut koi zonga mal asom don cheunia in olive thing in vokin azar te chu in vonon turani lo ramdang mi te panei lo te mei thai te ta turani in grep huana mi in lo in ato in zong turani lo ramdang mi te panei lo te mei thai te ta turani tin ai gupta rama khan boy in ni to ti in thereng turani chu wang chuan ani heng thil hi ti tura thu ka pek chewani